Amasan phat pha le damna eipeuva hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in, anina in Pu Janglal le Pu Kakai Kipgen jana kahin pe kit in ahi. Chule tuni i video hi hung sao jep ding ahin, sao lheh jongle alhung keiya eivetpeh dingin Pakai minin kahin temin ahi. Thu bou hilouva, la jong hin sahdoh ding kalunggel ahi talhonin, tahsa dammo le lhasam a kaum laiya, tichu tua dam deh kahipon hijongle, hatah a kana dammo laiya kasem, Pathen in eina peh u, hiche kalhagao damna dia tichu hin sadoh masapen inge. Kalhagao damna dia, tahsa dammona. Kalhagao hatna dia, tahsa lhahsamna. Neipeh kachan ho hi midang dia phachom hihen o Pakai. Kagentheina a jong kipana eipe, kalungkhamna a jong lhamonna eipe, kalhagao akipah, lei kipana sa, min aloupi e, O ka Pakai. Na phatna le na mi hepina kachan, aloupina lom e, kakipah tave, kasei jou jai thei poi, kei dia na phatna ho hi O Pakai. Kagentheina a jong kipana eipe, kalungkham teng jongle lhamonna eipe, kalhagao akipah, lei kipana sa, min aloupi e, O ka Pakai. Sei ding jong eipe a, sah ding jong eipe, nang a chun kangaicha bukim in aum, itlouva kangaicha neipeh jing jeh in kahin vahchoi e. Kalungkhamna a jong lhamonna eipe, kalunggim teng jongle eilhamon ji e, kalhagao akipah, lei kipana sa, min aloupi e, O ka Pakai. Katahsa hi lhasam in hatmo jongle, lhasam lou ka Pathen, hatchungnung nahi, nahatnan neilhonpi, lhasam louvin kei neivah jing jenge. Kalungkhamna a jong kipana eipe, kalunggim teng jongle eilhamon ji e, Ka lhagao akipah, lei kipana sa, min aloupi e, o ka Pakai. Amen. Hallelujah. Anom e. Vahchoi la ngaita, ina ngaitauvin kakipah in, avelin Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Chule Janglal Khongsai iboipi nauva lunglen ho, sum le pai hin tohdoh ho, taona hin pan hin la ho jouse, nachung uva kipa thu avelin kahin phong in ahi. Pu Janglal Khongsai iboipi jing lai un, anoi lang comment ho ivet nai le tun operation kichai a, hitabanga chu ama chunga natohna ichai u ahitah le, aban hi Kakai Kipgen lama lunggel ngaito nei kit taute ti, Pu Kakai Kipgen boipi kit ding ti, hitabang comment ho chu khat le ni kasimdoh na a kon hin tuni video hi kahin sem ahin. Hisunga hin hiche video kasemna ding le ahilou le, ama ding lunggel ngaito kaneina ahin. Jan ijat ham hi abang le kaga kin lap lap jin ka imu thei ji pon. Ajeh chu tuni chan nahon nimu nau hi lamkah lah ahin genthei hahsatna tamtah kana toh in. Aman jong hitabang chu ato ding kagel lai le kalung asen kavou jong ana jin. Hichu ahi, Kakai Kipgen hi amongin kin jong kana ngaisang mi ahin. A fan jong tam lheh dingin kahen. Ajeh chu alasah ho angailou umpon. Nasatah a function ana sunom khat chu hi ahi. Hiche ahin kei jong hi nalungtup alen e kahin sah til chun mi atamjo chun kei ihet masangin, hiche la vang hi Kakai Kipgen la hiding ahi ti chu nalungtup alen e hi Kakai Kipgen sah a ana gel tamtah ana umin. Hitabang ho kajah ji teng le kei jong kakipah lheh jin. Ajeh chu Pu Kakai Kipgen o toh kaga kilo ding chu kagel lai le, ama mi sanga senior ahin, ama o toh kei o kilo a min ahin gel chu kaga ngaito le, apa kakipah in. O jong angai in inam sung u ana sunom mama khat ahin. Tun penthahna kicheh tah anei e ti chu video ivet ji nauva konin imu uvin. Kin jong Pu Kakai Kipgen houlimna khat chu kangai in ahile, nasatah in eihoupi in, kalung ase in ahi. Hijeh hin ken ama dinga lunggel ngaito kanei ji chu ipi ham itile, kei bang ahin to ahile ipi ati dem. Hahsat gentheina chu kei tabang chun toh hen lang hile, hinge ding jou nante hijongle ichan gei in ana dem ti ho chu kagel a kangaitopi ji ahin. Keiho kiti mai hen lang hile, love song la ana sa, hinkho nopsahna ana mang ho kahung kile teng u hile, ipi ti sei ding ham, mi musitna tamtah hi kachang jiuvin. Chapa vahmang pa le, chuche chapa gagammang pa chu, ama thusim chu iga gel lai le chun, ina ana um pa chu lungnom lou chu, ajeh chu, kei nakoma na katong jingin kaumpin kaloi ho toh jong, nagancha khat jong kakitha kha pouve tun, nanei nagou jouse noti ho toh nopchonna ganei pa chu ahung kile phat in, hitabang golvah nabolpi ta chu, apa chunga lungnop mona ana nei. Chuchu kaga geldoh jin. Hung kilunglen a ahin, Pathen chu nasatah in akipah e ti hi, keiho chunga, adeh in kei chunga jong hin kahen. Ahivangin, Pathen nasatah a kipana hi, Pathen koma ana um jing michonpha ho chun, neokhat ipi ti sei ding ham, chapa vahmang pa chu nahet jing diu ahin. Pu Kakai Kipgen jong ahung kinungle kitna ahin, mipi le, ahiloule, Pathen kipana ahin, kei jong nasatah in kakipapi in. Aphapen tah vang chu kachan lou u ahin, keiho hitia hung kinungle ho hi. Hijongle hung kinungle maimai jong hi kipa um khopset ahin. Mi akinungle jou louva thi atam tah aumin. Chulah chu igel tengle Pu Kakai jong hi mi hampha ahin. Ama hamphat go hilouva, inam mite jong hampha ihiu ahi. Anatna hi hepatitis B atin aman. Kei chu hepatitis C kana hi ahin. Ama hi B ahile. B hi jandam jou hoi hilou chu hi ahi. Ajeh chu thi chu koiham athi lou ding, thi bacheh kihi ahi. Ahivanga, ama chu jandam jou hilou, hepatitis B hi ahi. Kei chu C kahi jeh in kana kijandam in tun, hichu chu ahama um jongle anatna chu dam ahitan. Diabetes bou hi kei kijan lai kahi in. Ahin ama jong hi anatna sang lheh jengin, hijeh chun, ama chunga lunggel ngaito hi inei diu lom jong hi ahi. Mo vet thei ahipon, gal le tol tia jong mo vet thei ahipon, ama jong hi nam sunga dinga gou khat ahin. Chule Pathen thua hung kile kit vangvang hi inam mite ivangphat nau chu hi ahi. Kei jong phat khat lai chun, kei vang chule kadammo jeh a pengthah jong kahipon. Kadammo phatna Pathen bel jong kahipon. Amavang, hitabanga chu kachanu lung chunga pengthahna kanei ahi ti chu YouTube a jong kahin sut tan. Pengthahna ihung kinei teng hile, ilungsunga hi Pathen thu chu hung lunglut a, Hiche lunglut pa chu ipi ti sei ding ham, ahung londoh na ding ahilou le seinom, ipi ti sei ding ham, Pathen thu seinomna hi kinei ahin. Mi jouse a hi dingin jong kagel in. Hichun kei jong kum khat kahung val chun Pathen thu seinomna lungchang kanei in. Hia chu taona kahin man kit a, Pathen, lungset in vahchoi la neipen lang, nala neisahdoh sah in lang, hiche love song kasahna mun ho chu neile pui kit in lang, navahchoi lan neigale sah kit in ti chu, hiche chu Pathen koma kataona ahin. Pathen in kataona asangin la eipe tan ahile, kei jong chu Pathen thusei dingin kahung kigo tan. Kahung na ahin, keiho kasei masat banga, love song ana sa, ju le sa toh ana kimang ho hi, pulpit jong nam sunga hi kanei jou lou ahin. Hichun, thengtah, kisei jeng hen lang hile, ken chu kagel gel e tina chu ahipon. Mi khat dindohna dinga jong hi mi tamtah kipal lhu ji mong ahilou le. Joseph, hitabanga Egypt gama lengpa dinmun chan atuh theina dinga chu, asopi ho jouse chu kipal lhu ahi tabanga chu. Ipi ti sei da, kana kineppi Pastor Reverend ti ho chu, hiche ho chun kakineppi, keima gel tabang chu hilouva, chombeh khat na itosot dan uvin kala in. Hichun, kei chun, Pathen thu neiseisah uvin katina chun, nang hiche ho hi a, keiho a ipi nasei ding ham ti ho tabang. Ahilou le, nang Bible jil lou chun ipi nasei ding ham. Bible jil lou nahile ina thipbeh in um in. Ti ho tabang hi tamtah khamna kana changin. Ahile, nam mite vang chun ina ngailun, ina ngaisangin. Hijeh a chu mun khat na hi Pathen thusei dinga eigon nauva chun, kathusei got chat in, jingkah kaikhomna a thusei dinga kakigot laiyin, kei chu thusei louvin mi chomkhat joh aseisah uvin. Hiche ni chun kamit ajingin, kajachat dan chu kati hina. Ahilou le Pathen thusei dinga kachena a, mi khat in nang seithei pon nate itia einungsolna ho. Chulai chu kaga ngaito ahile, hitabang hahsatna ana kitoh ahi jeh chun, ana kitoh masa ahi jeh chun na. Tua Pu Kakai ho, Pu Janglal ho chu eisanga senior mama la sot langa chu. Ahivanga, Pathen thu a chu ei ana kikhel masa ahi jeh chun, amaho ding chan hi kagel ahile, kapu nai ti chu kaseidoh nompen ahin na. Kei thu chu imacha ahipon, Paul te ho thu ho ivet nahile min avoh ahin. Eia chu ivo ngai kivo nailou e. Hichu hin, hichun kapu natpi in, Pu Kakai Kipgen in thu asei nom ho bang hi kagel in kangaito na hile, nom kasapon. Adih in, athuseina a katoh, itoh kha chu, Pathen koma leng hiche kei a bangin hinkho kathum be in, ka insung kisemtup ta ding kating. Ahilou hamle, Kangpokpi area, kanehkhompi, kadonkhompi ho, ti ho aseina video chu kavet nahile, o, hichepa hin seinom anei e, ti chu kalunga hi kagel ahi. Anatna ma damdoh jou ding ahilou toh, anatna jandam thei ding ahilou toh. Hijeh chun lunggel them u hitin. Kei gel chu, keiho, hitia hung kinungle ho hi, thengtah sei dingin, houin sung church itiu, houin sunga phat mang dinga chu koima deilhen chu kichang lou ahi jeh in, houin sung chu la keiho dinga hahsa ahi jeh chun, ahithei dinga le kalunggel chu hin sei jing in kating. Thomas Ground ham khat ahin, nikho khat ham khat hi ama dingin phat peu hitin. Chea chun aman khangdong te ho ipi atilkhou nomna um a, ipi ham asei nom ti chu, hichu chu dot u hitin. Ama dingin pulpit khat sempeh u hite nikho khat hi. Chule hiche mun a chun, Pu Janglal Khongsai in jong vahchoi la khat pe hen lang na. Athu hi ken Janglal Khongsai koma kalunggel hi kasei ahitan. Abana nangho koma kahin sei hi ahin, hichun Pu Janglal Khongsai in vahchoi la pen tin, vahchoi la san tin, chule ken jong vahchoi la sang kating, kei chu, ipi ti sei da program host chun panging kating, ong lai hudim ding khat khun uming kating chule, ahipen a chu Pu Kakai Kipgen chun, eiho inam mite ho ipi ti iseipeh nom u um am chule, Pathen koma kipa thu asei nomna le, Pathen thu asei nom chan, pung khat aman nam, pung ni aman nam, pung thum aman nam, anop chan, la jong sa hen, thu jong sei hen, hiti chun kimang hen lang, pulpit peu hitin, chule, ipi ham, kei le Oi Pu Janglal jong chu, lasahna lama chun pang nge ti hi kalunggel ahi. Ajeh chu church lama chu la mun ipeh thei lou ahi jeh chu jilna neilou le, ahilou le, nangho keiho tia ikinotto jiji u hin, hilang chu dot dau hitin. Tua kasei nom pen chu Thomas Ground ham khat a, aman jong alungtup a chu Kangpokpi area ati ahi. Hijeh chun tunin Kangpokpi langa ama ding kin igon diu ti pa hi kalunga nasatah in eitongkha in, chuchu seidoh ding ti hi nangho koma kangah le la kahin sei ahin. Sum le pai jong ina donpeh tauve. Sum le pai chu kipah ding jong ahipoi. Ahilou le sum le pai chu aman alung nachimpi ding jong ahipoi. Amavang Pathen thu aseidoh ding pa chu, chuchu, kei toh abah le na, kei jong penthahna kanei a chu, sum le pai jong kahepoi. Pathen thu khangdong ho koma sei ding bou chu kana ngah le le hi na. Ahipoi kabol khel e. Hiti ahi, Israel te la Aaron in, Hi nasatah a, ipi ham, bongnou asem uva, masanga alam lam bang uva chu keiho loi hin, ipi ham, milim semthu tabanga chu masanga hin nam mipite hi jat ham khat khangdong jat ham khat ana lam a chu chu Pathen lungsetna chu a nam sunga jong hi nasatah a ipi ham bolkhel kinei ahi ti hi, hichong hi kana gel ahin. Hichun tunin ngaito hitin, comment a kihoulim u hitin na. Pu Kakai Kipgen hi imu vet thei u hipon. Gal le tol lai hijeh in kiphatlamna jong kanei in. Ahivang chun gal le tol kitin tin hitin kium jemjum jongle, iti sei da, gal le tol gamdang, gam khangtou hon jong gal le tol anei lou u hipon. Anei u jongle phat khat khat le kisuhlipna aman jiu ahi na. Hitabang chun, gal le tol hijongle, nikhat seh seh hijongle hin, kisuhlipna, Oja Pu Kakai, Sir Kakai a dinga, nikho khat hi peh uva, Kangpokpi langa chu, kini gonpeh uva, thuseina ding phat ipeh uva chule, ama dinga jong chu, adamdoh ding hi hijongle, a insung neokhat akisem theina ding le, a insunga neokhat akimanchah theina dinga chu, hiche nikhoa chu, sum le pai jong idonpeh uva, sum le pai jong ipeh uva, ama jong ipi ham, inchen akisem a, mi hina khatte ho, ikipa le kidam hi chu. Ajeh chu, ikipana pa hi, hiche lou ahi ti chu, Proverb bung 17 chang 22 na chu ivet na le, kipah jinga um hi damna ahi ti chu. Hihin, kipah jinga um damna ahi kitina, chule, Philippi bung 4 chang 4 in jong, nangho Pakai a kipah un ati ahin. Hichun Pakai Pathen in, ilunggel ho ihetpeh uva, mun chu igonpeh uva, ama jong lungchimset a thu asei teng chule, ama jong kipah intin na. Akhoh le, inam mite hon ingailutnau, ivetsah nauva chu Pathen hung lamleng a. Lhagao a Pathen in phatthei aboh jal a ama jong damna anei thei chu na. Kipana hi damna ahi bouve sopite ho, hichun ama jong kipasah u tin. Nikho khat chu Kakai Kipgen kipana dingin phat peu hite. Min phat tamtah chu ana kaidoh a. Inchenna jong hilou. Sum suhmangna bep tabang ahi kana lasah u chu thengtah seiyin. Hitabanga min eiho kipana ding chu ni ijat ham, kum ijat ham khat ina peh u hile. Nikhat seh seh hijongle Kakai Kipgen a dingin phat peu hitin, kipasah u hite khuti le, hiche anatna hi cancer toh hisap, cancer lang sei thei, hepatitis B adam jou talou ding natna hijongle, anam mite le a Pathen a kipana jal a aman jong damna nei thei hichun, mi lunglen ho comment hin bol uvin lang. Iti nagel uvem, gal lai hijongle nikhat vang phat peu te ti chu hin. Ama vang tutu hilou ding hina, Christmas kon, Advent Christmas a iman thei u ham. Ahilou ham le, Chavang Kut dunga khu, khal ahung hi langa, go le dai ahung kikhal langa na, ahung kikhat hodoh langa chu phat imanpi diu ahi. Hichu kalunggel ahi kasopite ho, nikho khat Kakai Kipgen a dinga phat ipeh na diuva chu, kei le Oja Pu Janglal in la kasah ding, program host vang chu kei kahi ding ahi. Ahi chu kin mun kapeh nom ahi. Hiche pa kalung nga katup pa hi tuna nangho masanga kahin phondoh ahin, hiche iti nagel uvem ti hi hin gel uvin lang, fans ho ahilou le, ama ngailua, achule kei jong eingailua, kanam mite hon lunggel hin seikhom uvin lang, hiti hin bol u len pha ding ahi ti chu, ken jong comment kasim a, aban kit teng le hiti hin bol taute ti chu kisei ding ahi. Chule, changvel a ikihoupi nom ho dingin jong, noiya hin description a hin ka number kapeh in, aban le kei number gu hilouvin jong, comment a hin Pu Kakai Kipgen number jong neihin peuvin lang, ken jong ama houpi ing kating, sir pa in asei ding, nam mite ho koma asei ding ho jong chu kin ana kihoulimpi ing kating, chule ama lunggel ho jong kin ana hemasang kating, hiche nikho le chun nasatah a ama kona ikitilkhou ding ahi ti hi kakinepna ahi. Hichu hintin sopite ho, gal le tol aum, alou thei louvin hijongle, ama jong chu nikho khat kipasahna dinga nikho khat ipeh diu ti pa chu kalunggel kahin sei ahin. Kakipah in, la jong ingai tauvin, chule, Pu Kakai Kipgen, hepatitis B anatna hi, hiche hi, leiset mihem ten damjou lou ding ahi ti jongle, Jeremiah bung 32 chang 27 in, kei hi Pakai mitin Pathen kahin, kei din ima ahahsa poi ati ahin. Ikilungkhat u le ikingailutna jal uva, Pakai Pathen in aloupina imusah uva, ahatna imusah uva, Kakai Kipgen dinga jong chu damna ahung so ding hi ikinepna u ahi toh lhonin, chulanga ding chun lunggel ana nei kit tau hitin na, sum le pai jong ikhop in ina pe tauvin, tua hi mun ipeh diu. Chule mun ipeh gu hilouva, hiche nikho le chun ama dinga sum le pai donkhompi na le, taopina jong inei diu, aman jong eiho itilkhou diu ti lunggel kahin nei e ti chu tunia kahin phondoh ahin, tepna sangpen kahin nei uvin, comment a ana kihou tau hite. Chule damsel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.